Hey, it's the creamiest crop, Edison. I don't know how to follow that, but I'm Topher. Hi. Hi, I'm the crunchiest crop in DC. Crunchy. Everybody likes the crunch. There's like a little crunch on top of the cream. It's fine. Welcome to Femmes React. We are here to watch Only Friends episode 2. Thank you for joining us again. If you have, watched our episode 1 reaction. If not, you have the free will to check that out. Welcome back, Topher. Thank you for joining us again. How is your Topher C? It is ready for monetization. It is ready to just be put out there and just spread wide for the whole world. So let's do this. Yay. We haven't had some time to process episode 1 before we hop into episode 2. We're just starting to get into the gist of things, starting to get into the character building. So thinking about Boston a bit more, I feel like him and Top, we've gotten to know them both the most, just because we've gotten the sort of like insight into their motivations right now. This might be a bit too assumptive at this point, but like Boston gives me like very using sex to validate himself type of behavior. Like he is different to Top because Top knows he's hot and he can get whatever he wants, and Boston is more like trying to assert his hotness. He's putting in more effort, and that's why I feel like he's into Top, because he wants that ascension or like that acknowledgement that they're in the same tier. Hopefully his character arc is going to be about letting go of status and wanting to be hot. So I don't know if that's too much analysis, but that's what I get from him. Interesting. So you think it's more of a masking an insecurity that he has versus, hey, I know that I'm the shit. And so Top, it's more the confident, I know I'm the shit, and Boston a little bit insecure, so he's trying to seek that validation, like, hey, sleep with me, I'm desirable, don't you want me? Yeah, I feel like I feel like that's not me projecting. Like I feel like that just happens. Like when you're young and queer and you want to belong, you use or you recognize, status symbols or status indicators such as hotness or like queerness, fabulosity, campness. You try and use whatever you can to kind of fit in, Like when I was out clubbing, I would be a bit more camp. I'd be like, hey sis, try and like get in with the lingo, and I don't know. But it's not you projecting. It's not. I don't know if other people do that or go through that, but at a certain point in life, you just start to feel more comfortable in yourself, and I don't see Boston at this point. All right, I don't think any of them are at that point. I think it could be a narrative, but I think it's really too soon to be throwing that on Boston, because I think that's a general narrative, but it's not something specifically that we can get off of a pilot episode. Oh, this one episode we can find out about them. General, I think he's more drawn to Top because, like we said in the last episode, they're very similar. There's nobody else in the group or anybody else out there who does goes through the motions that he goes through. So I think that's what draws him to him. Like birds of a feather flock together. What about Drake? What if Drake comes back? I mean, Drake's not coming back because he's not in the credits. You don't know. I'm optimistic. We just bringing in just like random people. If we're setting anyone up, like, well, let's do that. Like, where's Top Tap? Top Tap's gone, but like, oh please. Top Tap. Top Tap, please. And then, but we'll see it because we eventually know that him and Mark get together. So, well, actually, they already got together at the end of the last episode. I think it's like an interesting narrative, judging from the trailer and everything else. Like, it feels like a story of trying to pursue, what you want, and then ending up circumstantially with who you have. Not like that's what's happening. So what you're basically saying... They're settling. No, they're not, but like... Love the one you're with, like that song. Wow.
There's this old song about, hey, if you can't be with the one you want, love the one you're with. The Topher knows what I'm talking about. It's about settling. Okay. We'll see how the story progresses if Top is... Okay, no, but he was like, be my boyfriend after a week. That's suspicious. Like that... 2 days, but okay. Right. That's too soon for anyone. I think he wants a little bit something else with that. And I'm afraid that Sweet Boy is going to be so naive and just hopeless romantic. He's like, oh, this boy wants to be my boyfriend. And he's just going to give it. He's just going to give it up. I'm like, no, don't do it. It's a trap. Save your kitty cat. For what? For Jesus, for somebody else. Like, don't let this man and your friends pressure you into giving it up like this. No, save it. I was a virgin until, how old am I right now? Until right now, till today, right now. Oh wow, what's that like? I'm a virgin. I was a virgin until next week, and I was a virgin as a dinosaur, and I will be a virgin as a robot, a cyborg, cyborg OC. Okay, anyways, let's start this. มิวเป็นแฟนกับเรานะ No. no, absolutely not. No. What is your middle name? What is your last name? What do you like to eat for breakfast? What? See. โคตรดีใจอ่ะพี่เหมือนแม่งโสดมาทั้งชีวิตเพื่อวันเนี้ยแล้วคิดดูดิครั้งแรกเนี่ยก็ได้ซีนใหญ่เลยอ่ะ Is she the person who does the announcements at the beginning? หนูปลื้มใจแทนขึ้นมาก That voice sounds so familiar. ปกติก็ดีกันนะเนาะมีคนมาขอเป็นแฟนกันในร้านเราก็ต้องแฮปปี้ใช่ไหมมีคู่กันหมดทุกคนแม่งมีแฟนอีเชื่อมก็มีกูก็มี Good for you. จะมีแฟนไปทำไมวะพี่สนุกไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ก็เข้าใจนะคนเพ้อฝันอย่างมิวอะน่าชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เรื่องของผมหรอกแต่ขอเป็นแฟนกันกลางร้านแบบเนี้ย What in the real world is going on? I mean, like, where are we? I'm very confused. It's a reality TV show. What happens when 6 friends stop being nice and start getting real? I'm kind of here for it. But I'm sure it's like one of those things where they'll explain, you know, somebody who's talking to them or interviewing them behind the scenes. Like Indian matchmaker or whatever. I don't know. Or The Office. Oh, baby, put the drink down. ก็อยากได้อะพี่ก็เลยต้องเล่นใหญ่หน่อย Oh, sure, you've said that before. Oh, we're doing our thing where we're being part of the intro. I'm ready. Yes. I don't know if I can get my leg up that high to admit. I'm very interested to see how that turns out. I wasn't gonna put my leg up. มันเป็นมุมแบบเนี้ยผม So ที่หาเครื่องวางทำกาแฟสวยๆมาวางได้นะแล้วก็ตรงนี้เอาชั้นวางหนังสือมาวางเลย Hello, Mr. Clavage. Hello. Clavage? I think that's just a skin Yes. colored shirt. it's collabable. เท่เนาะ But I don't know that any ค of น it's เราเนี่ย buttons. เวลาทำอะไรที่มันถนัดเนี่ยมันจะดูชายขึ้นมาทันทีเลยนะมึง Why even have a ว่า shirt เขา on? ชายได้ไม่เต็มที่เพราะว่าสมาธิอยู่แต่กับมึง No, really, why? No, I'm อะไร just ของมึงแค่ยิ้มเนี่ยนะ มึงจะเขินเพื่อ กูไม่ได้เขิน มึ เว้ ง ย เป็นแฟนกันแล้วมึงจะเขินทำไมฮะเขินหน้ามึงแดงแล้วเนี่ย ติวขอเตือนมึงไว้อย่างหนึ่งนะว่าคนใหญ่ท็อปเนี่ยไม่เคยคบกันเกิน3 เดือน
จริง It's เหร a อวะ valid warning. ทำไมอ่ะ คงเบื่อมั้งคนอย่างมันแม่งเลือกได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยมันคงรอให้ได้มึงก่อนอะ คือมึงจะบอกกูว่า ที่เขาขอกูเป็นแฟนอ่ะกูยังไม่ให้เขาหรอ Yes. ก็อาจจะใช่ Yes. มึงเพิ่งคิดมาก He sees you as a มึงอาจจะทำลายสถิติ novelty. ของเขาเลยก็ได้นะเว้ย So if that's the case, make him wait 3 months to sleep กู with ก็ me. อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้ากูไม่ยอมให้เขาเนี่ย เขาจะทนไปได้นานแค่ไหน ยังจะอยากเป็นแฟนกับกูหรือเปล่า Probably another week. I mean, he's gonna get bored, right? พวกมึงไม่ต้องห่วงเว้ย กูเนี่ยนะ ไม่ยอมเป็นเหยื่อใครง่ายๆหรอกเว้ย You better not be. Break up with him. เล่ Oh, there's a drink. นี่มึงกลับมาพกเหล้าอีกแล้วเหรอจะติดเหล้าเกินไปแล้วนะเว้ย กูแค่จีบให้มันสดชื่นนะมึง กูคงห้ามมึงไม่ได้หรอก เอาเบาๆหน่อยละกัน กูต้องเป็นแผนกฉุกเฉินให้มึงตลอดเลยเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก มึงมีแฟนแล้วอะกูห่วงแฟนมึงเถอะ It'd be really interesting if they actually deal with addiction เ in a จริงเหรอ thoughtful, nuanced way. ดูไม่ค่อยชอบเขาเลยอ่ะ กูก็แค่เป็นห่วงมึง กูรู้สึกว่ามันไวไป Because it is. กูไม่อยากให้มึงรีบเพราะแค่อยากมีแฟนนะเว้ย Plus, บางทีมึงอาจจะมีคนดีๆเข้ามาก็ได้อะ girl, Kaltung's there for you, man. Why don't you just แต่ see ก็นั่นแหละ him? มึง Why don't you see him? ชอบเขาจริงเหรอ So you're alcoholic. รู้อ่ะ Fair enough. Stop drinking. เขาก็เป็นคนแรกที่กูรู้สึกแบบ อยู่ด้วยแล้วใจสั่นอ่ะ Aw. ก็ดี แต่กูเตือนมึงไว้ก่อนนะ ถ้ามันทำมึงเสียใจอะกูต่อยมันหมดหล่อแน่ Good. That's what a good friend does. ที่สุดเลยเพื่อน Violence on your behalf. I do not condone this on this channel. I do. Always have your friends back. I don't like this music change. เลเราบีบช่างให้ตามสไตล์ที่อยากได้แล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือพี่เขาจัดการให้ เจ้านี้ไว้ใจได้ไม่เทงานแน่นอน เรารับรอง ใจมากมึง ไม่เป็นไร เราเต็มใจช่วยอยู่แล้วอะไปก่อนนะเว้ยมึง มีอะไรก็โทรมาไอ้เชื่อมอยู่กับน้องอะส่วนไอ้ตั้นก็หายไปไหนไม่รู้ ตามสไตล์ แล้วมึงอะไปไหนอะ เราจะพามิวไปเที่ยวอะ Okay. Okay. เดินไปเลยนะ You need to calm down, though. All right. That's what you do. You support your friends. Even if they do something really, really stupid. You still support them. And then beat them up. อ้าวแฟนไอ้นิก Oh, they know ไม่ each เห็นมึงเลยนะช่วง other. เนี้ยช่วงนี้กูงานยุ่งอะมึง กลับจากมอกูก็ไปร้านเลยกว่าจะกลับก็ดึกแล้ว แล้วนี่มึงอยู่ไหนอะ อ๋อ กูไปหาเพื่อนอะ ไว้ว่างๆมานั่งแฮงเอาท์ห้องกูดิ เดี๋ยวกูเตรียมของดีให้ Oh? มึงรีบมาหน่อยแล้วกัน เผื่อว่าต้องย้ายออกก่อนอะ อ้าวมึงย้ายไปไหนอะ พอดีรูเมทกูย้ายออกอะมึง กูต้องหาคนมาแชร์ด้วยไม่งั้นกูจ่ายค่าห้องไม่ไหว เฮ้ย จริงปะกูสนใจ I bet you are. Them living together. Really? ห้อง Why? เก่ากูมันเล็กอะกูอยากย้ายอยู่แล้ว ที่นี่ไม่ค่อยว่างเลย มึงจริงจังปะเนี่ย จริงจังดิ มึงมีปัญหาอะไรกูปะล่ะ มึงพาคนมานอนด้วยบ่อยปะ Yes. มีบ้าง แต่ไม่บ่อย แต่กูพาคนมานอนด้วยบ่อยนะ อ้าว เสียงดังด้วยนอนได้ปะ Oh, จริงเหรอคุณเล่นไอ้สัสแต่เอาจริง you got 'em จะ all ย้ายมาอยู่กับ excited. กูอะ Rude. มึงจะเลือกใครมา มึงก็ดูดีๆแล้วกัน อย่าทำให้ห้องเล็กก็พอ กูพร้อมย้ายอยู่แล้ว
Okay, all right. ดิว We don't need to linger. There's nothing going on here. Yeah. I should. ถ้าเรามาเล่นยิงปืนแบบเนี้ยกะจะฆ่ากันให้ตายตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอเปล่าหรอก Actually, that'd be a cute date. I didn't realize it was on the head. สะดวก Oh, they're supposed to be ทำไง like หรือบอกว่ารอได้ไง ก็ไม่รู้อ่ะ front, back. แต่เราเล็งใครไว้อะไม่เคยพลาดนะ Well, you might have to get used to missing. ก็ลองดูดิ ถ้าบุกมาไม่ดีเนี่ย เรายิงกลับเละแน่ Oh, we just I played would one love to versus go one? on a- Yeah, I would love to go on a date like that. That'd be so cute. เวลาขอเป็นแฟนใครเนี่ย เล่นใหญ่แบบนี้ตลอดเลยเหรอ ก็เฉพาะคนที่ชอบจริงๆอ่ะถึงจะทำอะไรแบบนี้ แล้วไม่คิดว่ามันเร็วไปหน่อยเหรอ ไม่ Yes. หรอก จะเสียเวลาคุยทำไมอ่ะ ถ้าเล็งว่าใช่ก็ต้องลุยเลยดิ แล้วนี่ท็อปไม่กลัวโดนเราปฏิเสธเหรอ That doesn't happen, does it? ท็อป He snuck around. You shouldn't have been talking, and Huh? that's horrible strategy. ท็อป He gonna get you from behind, girl. ท็อป Mm-hmm. Oh, ที่เรากล้าขออะเพราะเราก็รู้ว่ามิวก็รู้สึกเหมือนกัน ท็อป I said no. Shoot him in the head. shoot him. เอาจริง Shoot ๆ him เราอายนะ ที่ท็อปขอเราเป็นแฟนกลางร้านแบบนั้นน่ะ Right. เราขอโทษ วันนั้นเราใจร้อนเองอ่ะอยากทำอะไรก็ท Mm-hmm. ำถ้าเราบอกท็อปว่า ที่เราตอบตกลงไปวันนั้นน่ะ เราแค่ไม่อยากให้ท็อปเสียหน้าล่ะ Girl, see, I was gonna say that the next time we pause the episode, but okay, never mind. He already said. ท็อปอาจจะคิดว่าตัวเองหล่อ บ้านรวย หน้าตาดี อยากได้ใครก็ได้นะ เอาจริงๆท็อปก็ยังไม่ได้ตกสเปคเราทั้งหมดนะ Oh. Who is your type? And ส ooh, เปคของมีเป็นแบบนี้ Yeah, who is your type? not ก็หลาย you. ข้ออยู่นะ เรายังไม่รู้เลยว่าท็อปจะผ่านเช็คลิสต์ของเราหรือเปล่าอะก็บอกมาดิ Why? So you can be that person? มั่นใจเกินไปเปล่า ก็พอตัว งั้น Somebody reads. จีบเราใหม่ได้ปะ ได้ดิ ไม่ง่ายนะ ชอบอะไรยากๆอยู่แล้ว Yes, we know. แต่เราว่า เรารู้จุดอ่อนท็อปแล้วนะ อะไรอ่ะ Come on. Oh, hey. What is his weakness? Not getting what he wants. เอาไง Ah, good. I told y'all last episode he's a fucking tease. He knows what he's doing. Same girl. This does not work for เซ็ง me. ผมไม่สูง People just move on. ผมไม่ใช่คนเรื่องมากอยู่แล้วอะแค่ข้อแรกเนี่ยนะ ต้องให้เกียรติผม Respect my authority. ต้องรักเพื่อนผม ต้องเข้ากับเพื่อนผมได้ ส่วนข้อสำคัญเนี่ย ก็คือต้องไม่มีความลับต่อกัน แล้วก็ไม่โกหกกัน แค่นั้นแหละครับ
Oh, this foreshadowing. Laying it on That's thick. me. Wait. That's Ray. Ray respects you and he doesn't keep oh well no, he's kept his feelings a secret, but that's all. And he gets along with your friends when he's sober. But he carries around his flask, so. What you กิ doing? จในมหาลัยแบบเนี้ยมันผิดกฎนะครับคุณนักร้อง มึงอีกแล้วเหรอวะ แล้วมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะถึงมาคอยจับผิดกูนะ ก็กูเห็นมึงขายของให้น้องในคณะกูอะท้าทายเหมือนกันนะ ไม่กลัวโดนจับได้เหรอ มึงไม่ต้องเสือกดีกว่า กูจะขายเฮียอะไรอ่ะ มันก็เรื่องของกูแล้วอย่าบอกนะว่ามึงอยากทำตัวเป็นคนดีอะอยากให้มหาวิทยาลัยเป็นสีขาวปลอดเหล้าปลอดยา คนที่เมาแล้วเป็นเหมือนหมาแบบมึงอ่ะกูไม่กลัวหรอก Not you stalking him. Huh. Roxanne, you don't have to turn on the red light. อ้าวแซนไปเลยจ้ะข้างในเจอกัน จัดคิ้วเลยนะเจ๊ นิดนึงแฟชั่นเพื่อจังเลยเนี่ยต้องทำไงนะเดี๋ยวจ้ะเนี่ยอายุ20หรือยังเนี่ยเอาบัตรประชาชนมาดูหน่อยอุ๊ยเกินมา2 ปีแล้วโอเคขอโทษทีนะร้านพี่มันสตรีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอคนอายุไม่ถึง20ปุ๊บเนี่ย I like that you take your business seriously. เชิญตามสบายก็ได้จ้า มองหาอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับพี่ มองหาพี่อยู่หรือเปล่า No. เปล่าครับผมแค่มาเที่ยวเฉยๆครับ ครั้งแรกเหรอจ๊ะ ครับ ของสดใหม่แบบเนี้ยพี่ชอบ เดี๋ยววันนี้พี่เอนเตอร์เทนน้องเอง ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ Oh, she's forceful, Lord. ไม่หน่อย She said, I'm gonna get these ช่วย tips. กันเอนเตอร์เทนเขาหน่อย Oh, Oh Lord. wow, it's a whole assault. It's like She tried to get her coins. well, they all just like flock like a pack of vultures, Lord. ชอบใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยยุ่งใหญ่เลย เฮ้ยโทษครับพี่ เอ้า ผมต้องไปแล้วอะ ไปไหนอะน้อง ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก่อน ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก่อน เอ่อ น้องอย่า ขอโทษนะครับพี่ ยังไม่ได้โชว์ท่าเด็ดเลย Yeah. Why is he following him? You about to answer that ไม่อยาก question? รู้ไงว่ามึงมาทำเฮียอะไรที่นี่มึงเป็นเอเย่นขายยาเหรอทั้งในมหาลัยทั้งในบาร์โกโก้เนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะมึงอ่ะมึงเป็นใครวะพาโบสโคบาเหรอ กูจะขายเฮียอะไร There's nothing like Mama Go-Go. มึงไม่มีเพื่อนคบเหรอ ตามกูมาอยู่ได้ เฮ้ย อีกสัตว์ของกู It's just Jude. What is that? มึงขายเหล้าเหรอ นี่กูขายเหล้าบวย ใครจะไปรู้กับมึงอ่ะกูนึกว่ามึงขายยาเห็นทำตัวล่อๆอยู่นั่นแหละ แล้วมันถูกกฎหมายไหมล่ะ กูขายได้เสรีเหรอ กูถึงต้องแอบขายไง Plum wine? Oh. Apparently. Well, also, ไม่ต่อวะ you're making your own alcohol and selling it. บ้านกูไม่ได้รวยแบบมึง อะไรที่มันทำแล้วได้ตังค์ กูก็ทำหมดเลย แต่ก่อนอื่นนะมึงต้องจ่ายค่าแล้วที่มึงทำแตกก่อน ได้ดิ Doesn't exactly have a liquor license, so. Oh. QR code มาเดี๋ยวดิ
เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรที่ทำแล้วได้ตังค์อ่ะ Ooh. ทำเหมือนกันใช่ปะ แล้วมันทำไมวะ Gave or pay. จ้าง Now I'm มา just แดก here. เหล้าเป็นเพื่อนได้ปะ What? Girl, you don't need any. Lord. มึงอยากได้เด็กดังนี้มึงก็กลับเข้าบาร์โก้ไปดิ ไม่เอากูอยากแดกกับมึงอ่ะ What? จะได้กินเหล้าบอยมึงด้วยไงเผื่อกูติดใจแล้วเป็นลูกค้าประจำมึงไงไม่น่าสนใจเหรอ Alright. กูแค่อยากได้เพื่อนนั่งแดกเหล้าหรือมึงกลัวกู กูไม่ได้กลัวมึงเว้ย ไม่กลัวก็ไปกับกูดิ Hmm. ให้7,000 เกิดมาบ้านรวยก็ดีนะ อยากได้เฮียอะไรแค่เอาเงินฟาด จะยอมให้ฟาดปะ Oh, I bet you can throw it at him. Hey. Throw it at him or throw it back at him. 10,000 Whoa. Come on, girl. Granted, I don't know how much that is, but take it. I know. How bitch true. It had 4 zeros in it. I don't care. Will you go from 3 zeros to 4 zeros? They're horny, baby. To say the least, yes. Okay. Nipples. Oh, I like stingrays. I mean, no way. We don't like stingrays because they killed Steve Irwin. Lord. He has a tattoo. Nipples. Many tattoos. Nipples all over the place. Just nipples galore. Oh, Mark, I don't know. Lord. See, Boston is ego to please because he's insecure. Oh, I like the tattoos. I'm more about that. oh, Lord. Oh. Oh, okay. We just going in. Okay, no foreplay. None of that. Fuck that shit. Never said you gotta put on pants. That look, though. I don't know why that was funny. It was not. You know why? I know why? I know that look. He looked like he had that look in his face, like Sonic after he got all the rings knocked out of him. Who, me? Oh. That was like, wonderful. Thank you. เฮ้ยมึงค้างคนนี้ไปก่อนเลยนะ ขอถ่ายรูปหน่อยพอดีเฮ้ย ไม่ถ่ายเลยปะกูไม่ชอบถ่ายรูปแบบไม่ขึ้นกล้อง มีฝีมือหรือเปล่า บอกว่าดีก็เชื่อกูดิ โอ้โห กูมึงเลยเหรอวะ เอากันแล้วยังต้องมีมารยาทดีกว่าวะ เอาไง ไม่ถ่ายกูไล่กลับบ้านแล้วนะ ถ่ายก็ได้ แต่ถ่ายแล้วอ่ะให้กูดูก่อน แล้วมึงห้ามส่งให้ใครด้วย เออ กูไม่ได้ถ่ายทุกคนนะเว้ย กูถ่ายเฉพาะคนโปรด Oh. How many favorites you got? Yeah. Let me see that camera roll real quick. We talking like MySpace, like top 5? โห เจ๋งอ่ะ มีห้องล้างฟิล์มในบ้านด้วยอ่ะ Oh my god. I remember that. มึงชอบถ่ายภาพทำไมเรียนบริหารวะ กูเรียนตามเจพ่อเหมือนกันแหละ เพื่อจบมาได้บริหารธุรกิจต่อกับเขา แต่พอปี 3อ่ะ บนโรงเรียนถ่ายภาพเว้ย เสือกชอบกูเลยกะเอาดีด้านนี้เลย อ๋อ รวยนี่ ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วใช่ปะ แล้วมึงอ่ะ เรียนกราฟิกดีไซน์ทำไมมารับซ่อมมือถือขายของไอทีวะ ก็เหมือนกันแหละ ธุรกิจที่บ้านอ่ะ จริงๆอ่ะกูชอบพวกแอนิเมชันมากกว่า ตอนนี้ก็ฝึกงานเก็บพอร์ตอยู่ เฮ้ย ได้ละ นี่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูถ่ายสวย มีฝีมือ
what I เพราะกูไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะตอนเด็กๆกูหัวหยิกชอบโดนล้อว่าไอหยองลูกเฮกิมหัวกูหยิกเหมือนหมูหยองอ่ะกว่ากูจะโมดิฟายตัวเองได้ขนาดนี้ใช้เวลาตั้งนานนะแต่ตอนนี้มึงก็น่ารักแล้วไง So you weren't cute back then? ถ้ามึงไม่น่ารักอ่ะกูไม่เบิ้ลหรอก Oh. Try it. I don't know. I'm not gonna say that. I'm not. นี่ What? No, I said I'm not gonna say that. So what? Say what? Why? So you? If I say I'm not gonna say it. กูต้องดีใจใช่ปะถือว่ากูได้รับเกียรติอย่างสูงเลยดิใช่มึงควรดีใจนะ Please don't tell me I'm gonna do it right here in this dark room. No. Too many chemicals around for that. I Right? know chemical burns, but there's enough space in his particular dark room. ล้างตัวดิ Besides, it's already developed. Cross contamination of chemicals. Oh, I guess you kid showed up. Oh, is this his house? Mm-hmm. Caltong. Oh my god. And you're like, oh, Be my favorite. More like be my daddy. Like, Y'all didn't want to like get snacks or something to go with this, which is just gonna. you really shouldn't be drinking on empty something. I agree with Topher. จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแต่กูก็คงต้องใช้เวลาแหละมั้ง เทสดีแบบมึงอ่ะคงไม่ชอบของแบบกูหรอก It's like me. oh my god. Mm-hmm. So he just showed up at his house. Isn't that the same setup the American Psycho guy had? Stereo. I'm gonna die. It's okay. It's okay. ที่มึงฟังไมโครด้วยเหรอวะ ดูไม่ใช่มึงเลย ของ How แม่ do you know who I am? แต่พอเขาตายก็เป็นของกูนั่นแหละ Okay. one pair. Oh, not the Moonlight Chicken. แต่จริงๆกูก็ชอบอยู่แล้วนะ พวกเพลงยุค 80 90 That's what actually ติป happened. ป๊อปอะไรอย่างเงี้ย His mom died. Then he had her business. กูก็ชอบคนที่แคสเหมือนกันมึง เคยไปดูเขาเล่นสดยัง เล่นโคตรผิวอ่ะ กูเสียใจด้วยนะ เรื่องแม่มึงอะแล้วเขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นานแล้ว ตั้งแต่กูมัธยมอ่ะ แล้วเขาเป็นอะไรตายวะ Who's that? Oh. Sorry. You find him. What did she? What happened? The maid killed her. So. A mystery. ไม่ต้องตอบก็ได้ถ้ามึงไม่อยากตอบอะกูขอโทษนะ กูขี้เสือกเองแหละ แต่อย่างน้อยเขาก็ทิ้งเทสดีๆไว้ให้มึงนะ มึงต้องขอบคุณเขานะเว้ยที่ทำให้มึงรู้จักพี่หนุ่ยอัมพลน่ะเอามือขวามาเนี่ยมือขวามา
เอาไปเลย เอาไป เอาใจเราไปได้เลย เอาไปหรืออยากได้คีย์แบบผู้ชายต่ำๆไหม เฮียอะไรของมึงเนี่ยพอแล้ว Okay. ฟังเพลงดีกว่า Go put the record on. แล้วนี่ยังไงต่อเนี่ย กูต้องเสียค่าเสียขาอะไรแบบนี้ปะกูทำไม่เป็นนะเว้ย ท่องไอ้สัสแค่นั่งกินเหล้าฟังเพลงเพื่อนกูก็พอแล้วกูแค่ไม่อยากอยู่คนเดียวอะ ได้ดิ งานง่ายเงินถึงแบบเนี้ยกูชอบ Same. Girl, preach. Oh, another day. Ripples. Hello. Oh, okay. Yay, lesbians. We have no idea who she is, but More nipples. I don't care. I love her. I know, me too. we need to know more about her. เก่งมากเนาะ Oh, it's one of those parts. Okay. มิวแฟนมึงแม่งโคตรเท่เลยว่ะ แฟนอะไรไม่ใช่แฟนเว้ย Aww. I would love to do one of those. มิวเก่งมากเก่งมาก I tried to do paddleboarding once, where you stand up on it. What's dragging them? We don't see what's dragging them. It's the track that goes around. A track, like a tram thing, like a thing in the sky, or There is. Oh, girl. Okay. Well, she tried. She tried, you know. There's this little track in which it goes around the outside of it. Don't tell me she broke her leg. How? I don't know. She got 3 feet off the deck. Right? ไงบ้างวะ เจ็บปะ เธอเจ็บปะเป็นไร This บ้างไหม is not. ไม่มากอ่ะ เจ็บนิดหน่อย น่าจะแบบแพงตอนที่สตาร์ทออกไปอ่ะ มันบวม oh, กูดูให้ โอ๊ย Yeah, girl. เฮ้ยขอโทษ I just said I sprayed it. เฮ้ย ไอ้ตั้นมึงเอาน้ำแข็งมาประคบดิ เดี๋ยวอยู่อย่างนี้ก่อนนะ is there no one with first aid training? มันน่าจะแบบแค่ขาพลิกอ่ะ ได้เลยก็เดี๋ยวลองเอาน้ำแข็ง I mean, someone there who works there should Yes. have first aid training. But ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย เจ็บไหม And that's all it takes for you to fall in love. It's like he's got a sweet side. I do not want this to be her only, like, He's just doing the right thing, which is แฟน to เก่งเนาะ help an injury. เคสก็ดี yeah, but also sometimes a lot of people don't do the right thing. ไม่ใช่แฟนเว้ย กูขอเขารีสตาร์ทใหม่หมดอ่ะ ให้เขาจีบกูใหม่ แต่กูก็มีเช็คลิสต์ของกูนะเว้ย แต่ข้อแรกผ่านแล้ว เข้ากับเพื่อนกูได้ I don't think he does. มีแฟนที่เขากับเพื่อนได้เนี่ย เป็นลาบเป็นประเสริฐเลยนะเว้ย เวลาไปเที่ยวอ่ะจะได้ไม่อึดอัดกัน เหมือนพิวอ่ะ เข้าทุกคนได้ น่ารักโคตร ไม่ต้องเลยเราอ่ะ No. Oh, hold on. Oh, hold on.
ตั้นทำเหี้ยของมึงถ้าจะแก้ผ้าไปอาบน้ำดีๆอายคนอื่นเขาบ้างเถอะ อายทำไม ตรงนี้มีแค่มึงคนเดียว อีกอย่างมึงกับกูก็เห็นกันหมดแล้วปะอย่างน้อยกูก็ชนะไอ้มิวตรงนี้แหละ ตรงที่กูเห็นของมึงทุกอย่างแล้ว แต่ไอ้มิวยัง มึงต้องการอะไรเนี่ย That dick. No! Yeah, I call it. Did that call? Oh, I thought you up in the shower assaulting a man. จำวันในตู้ถ่ายรูปไม่ได้เหรอกูยังจำไม่ลืมเลยอะ Yeah, because we got pictures to remember it. ให้กูทำแบบที่มึงชอบก็ได้นะ ไม่ต้องมาชมเยอะเลย ไปกินข้าวดีกว่าอะ เอาดิ เดี๋ยวมึงไปก่อนเลย I'm gonna go take a shower. Yes, okay. This มึง is อยากจะไปอัดเวท็อปใช่ปะล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย กูไม่ใช่คนอย่างนั้น โอ้โหไม่ใช่ ไอเล่เปลี่ยนชุดปะ มึงไปก่อนเลย กูอยากนั่งชิลก่อนอะ Wow. No, I think you should go with him so he doesn't have an emotional breakdown. อย่าช้า Yes, go ahead. So you can finally punch top. I wonder what's gonna happen here. They already finished. Oh, okay. ตั้นพอ but it's gonna be a misunderstanding. มึงก็รู้เรื่องเนี้ย ใครก็สู้กูไม่ได้ Who knows? How do you know? How do you know? Well, you got to be careful of those quiet virgins. They surprise you. Their faces. Shenanigans are about to start, like shenanigans, shenacious shenanigans. Yes, like episode 1 was like we were just scraping the top, like it was just a little cherry on top. Now we're starting to dive into the sundae, and we're about to like get us a nice little spoonful of some whipped cream. Ooh, I don't know if we're gonna dive into the ice cream yet. I don't think we're gonna reach the banana, but we're digging in. But what about the nuts on top? Oh, there have been plenty of nuts. There's been all over the place. Okay. Yes, plenty of that's gone around. Wash the sheets, y'all. I mean, obviously Boston is suspicious because he's kind of like, I'm looking out for my friend, yet he is going behind. I mean, I don't think he's doing this in any way, shape, or form for Mew. I don't think his motivations. I feel like if Ray were to confront Top, it would be for Mew's best interest right now. But Boston is in it for himself. Or just like Top doesn't like the idea of being rejected, Boston don't like the idea of being rejected. He's like, I want you back. I want round 2. And he's just having to work a little harder for it. He likes a little chase too. That's because his identity is based upon what he can do, and him being rejected about like you said, I can do this better. I can do this better. That's what I do. That's what I so said it at the has start. nothing. No, but it's not about his identity. It's really more about like, okay, well, I got rejected. But it's not the same way that they see each other. You're making an equation between what they were doing in some type of class and stuff like that. But I'm just saying that's devoid of that class, and it's just identity. You see what I'm saying? You're just like, oh, it's exactly what I'm saying. We're saying the same thing. It's not. But he feels like he's competing with Mew now, and he's kind of like, I do these things better. Like, what can a virgin do that I can't? A lot. Right. Don't put the virgins down. The people who wear the glasses, you know? We are amazing at things. We've got very soft hands, or I don't. Okay. He got with Nick, and I think that
there is something there. And I really do believe that there's something there, except I think he's really, really a polyamory type person. I think Boston's a really top polyamory type person. There is some interest in Nick because, of course, he took his picture, but of course, he showed him into the dark room. And of course, he started sharing with him, like getting intimate with Nick. Unlike with Top, it's just all about sex and stuff like that, but it's not that type of intimacy. It's just a physical intimacy, but it's not a spiritual or a personal intimacy. It's going to eventually come down to, unfortunately, he's going to have to choose and see, okay, you know what? Eventually Top doesn't want me, but I have something wonderful over here. But then also, guess what? Not only do I get that emotional, spiritual intimacy, I also get like some physical intimacy because when we do it good. Mm-hmm. So I think that's the way of the story is going to go, but he has to hit his head on the wall a couple of times. Huh? Where's Boston? Where'd Boston go? Not you scaring him away with the เข้า penis. มาตั้งนานยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอเราเป็นคนอาบน้ำนานอ่ะไททันนะหอสงสัยออกไปแล้วมั้ง Where is he? Magic. อาบน้ำก่อนนะ The magic of editing. Oh. He's in that one. ไม่อาบด้วยกันอ่ะ Oh. Well, he's not in เขิ there. นจะอายอะไรอ่ะก็เคยเห็นเราสภาพนี้มาแล้วนี่ Have ya? Oh. What did I miss? What? When? Oh, He's got a towel on. Okay. Rude and disrespectful. But why are you hiding the fact that he's in there? Like, how did he get over there? Did he like Spider-Man and climb up over there? No, I think there might have been enough time for him to. Yeah. He's like, my husband's home, and you just like jump out. I think it's the just window. an editing thing. Yeah. But I'm like, I don't understand why. Like, I'd understand if we're hiding Boston in the same shower as Top. Like, oh, hey, don't you come in here. But like, he's in a different shower. Why are we hiding him? Like, where's Boston? He's over there. He's in one of those showers. Like, why are we? Why? What's happening? Or was this part of his plan because he wants to rub whatever activities he's doing right now in Boston's face, and Boston can't do nothing? But that's also like, you know, when you find somebody and they acting real guilty, when you shouldn't have a reason to be guilty, but you acted really, really guilty, like you did something, but I didn't expect you to do nothing, just the way you were acting. So that's what it is. That's why people get caught. Yeah. Just say Boston's in the shower next to her. Like, there's nothing to hide. Nothing to hide. Okay. Cactus. Oh. Those little pricks. The cactus. ต่อโต๊ะนี่นึกว่าจะง่ายอ่ะเรียนมา4 ปีไม่ได้ช่วยให้ง่ายขึ้นเลยก็อาสาทำเองนี่บอกแล้วตอนซื้อ No, that table ain't complicated. ก็ถ้าเราต่อโต๊ะนี้ให้มิว That's the next step. Go into IKEA and purchase some furniture. อ่ะ Music need to come. นี่ป้อนหน่อยดิโอ้ยไม่เอาอ่ะกินเองดิโหนี่เราต่อโต๊ะจนแขนไม่มีแรงแล้วไม่เห็นเหรอนะ Girl, it's 4 legs on a table. Calm down. I'd be like, that's good. That's why you use your hands to eat instead of your arms. Out here acting like you chopped the wood and what? I'm like, เรา girl, ป้อนแบบนี้นะถ้าอยากกินนะก็มากินเอง tease. Oh, we hitting it with the Maxwell music. ไม่ท้า Hey. Oh. Oh. Girl, I'm starving. I made you a table. I'm hungry. I told y'all he's a tease. Big old tease. You ate like 3/4 of my cookie. I got cookie all on my shirt.
I'll get that for you. ถือว่าเป็นรางวัลที่ต่อโต๊ะให้นะร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ยอุ้ยทำแบบนี้ไม่ได้ดิ Girl, my dick was pressed up against your knee. A kiss on the cheek is the least of your concerns. โอเคเราขอโทษที่หลังเราจะขอมิวก่อนแล้วกันนะดึกแล้วอ่ะจะกลับยังอ่ะ Duh. เราต่อโต๊ะจนหมดแรงแล้วอ่ะไหนจะไป Oh. It was 4 minutes. So what you about to go do? นี่ได้ไหมก็ได้นอนโซฟานะ นี่เราผ่านคืนนอนก่อนทั้งคืนมาแล้วนะแล้วไม่ทำอะไรมิวเลยอ่ะนี่ไม่เชื่อใจเราเหรอ No. ก็บอกแล้วไงว่ารีเซ็ตใหม่แล้วถือว่าท็อปมานอนห้องเราครั้งแรกแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย Girl, this is not worth your time. เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยมิวเพิ่งจูบเราไปนะแถมมิวเป็นคนเริ่มก่อนด้วยไม่เกี่ยวดีเมื่อกี้เราให้รางวัลท็อปนะ Fine, I'll bid to another table. จะนอนไม่นอน Mew is pushing his luck. โอเค Whatever. งั้นขอผ้าห่มด้วยแล้วกันเป็นคนขี้หนาว Well, keep your clothes on, ได้ then. ดิ Then we go from the Maxwell to the next song. I'd rather go blind. Hold on. Ooh. I'm not going blind. Oh, okay. Wait, your undies are still on. What? Where is it? Hold on. Wait. Hold on. No, I refuse. We're going to begin a forensic investigation of what happens here tonight. There wasn't no mess. There wasn't no bulge. There wasn't no, like, it doesn't go away that quickly. So I'm told. I mean, like, it doesn't melt that quickly. Things don't go down that quickly. Like, there's no sign of anything. They just woke up. Like, I mean, they could be doing like a whole bunch of tantric, lies and stuff, and just like tantric and just into that like that. All I know is Mark grabbed that towel with a quickness, and there wasn't nothing to wipe up. It's just sweat. There was zero evidence of anything. Why are we looking at this a third time? I'm just saying. Besides, there are other parts to so I'm just assuming he had a leg cramp and he was getting massaged. That's all it was. กูกับมึงก็เอากันตั้งหลายรอบแล้วอะใช่ปะจริงเหรอวะ กูไม่ได้นับเลยอะ คือไงวะกูกับมึงเป็นไรกันอะ Girl, Nick, you are not me 2.0. Don't do it. Are they the same thing? What? ต่างกันยังไงวะ Actually, they aren't, but ก็อย่างฟักบัดดี้เนี่ยมึงก็ไม่ต้องสนใจเลยว่าเขาเป็นไรทำอะไร right. แค่เหงาก็โทรมาเอากันอย่างเฟเวอร์เบเนฟิตเนี่ยมึงก็ต้องมีความเป็นเพื่อนบ้าง Right. ไม่ใช่เอากันอย่างเดียว ชอบอะไรเหมือนกันไปดูหนังกันไปกินข้าวกันอะไรประมาณเนี้ย Right. They're two different things. Not to me. แบบไหน เป็นอะไรเนี่ย Oh, poor baby บอกแล้ว Nick. มึงกินแล้วอ่ะกูจะได้หยุดกูไม่ชอบดราม่า Oh. He looks so ไม่ได้ด่าว่า hurt. I just want to know. แค่อยากรู้ก็เลยถาม He should be dating Mew. What the hell? อย่างกูก็ไม่ได้ชอบมึงขนาดนั้น กูก็คงเป็นฟักบัดดี้แหละ ก็ No, we can be friends with benefits. We can go to the รู้จักกัน movies. เฉย เฮ้ย I mean, ใจหรอ My life, baby. เออ come on, let's take หนังกันบ้างก็ได้ let's take a long กู walk ไม่ได้มีเรื่องเซ็กนะ out of the ผม park. ไม่ได้ขยับสถานะขึ้นมานิดนึง
เคไหมหยอง หย่องพ่อมึงอ่ะกูไม่ได้หย่องแล้ว See, that's more than fuck buddies. You can at least do friends with benefits. Oh, poor sweet boy. This poor, sweet invasion of privacy boy. But sweet nonetheless. Right. That's the adjective we're focusing. ยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่อยากกลับเลยมีที่ไหนให้ไปต่อปะ No. ไปดูต้นไม้ห้องเราปะพอดีเพิ่งซื้อมอนสเตอร่ามาใหม่อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้มุกนี้กันแล้วหรอ ก็ห้องเราไม่มีแมวอ่ะ ไปดูต้นไม้แทนได้ปะล่ะไปปะ แซนจะไปไหนต่ออ่ะ Hey, want to go back to my place and check out my plants? เพื่อนเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ รู้จักกันนานยัง So? ชื่อแอมเพิ่งรู้จักกันอ่ะมึงมีปัญหาอะไรเปล่า แอมเขาชื่อเลนะ โอเค มีอะไรเปล่า จะไปปาร์ตี้ต่อห้องแซนเหรอ I'm not sure you're cock blocking. มีเหล้าให้กินไม่อั้น จะเปิดเพลงฟังก็ได้ หรือถ้าแอมอยากว่ายน้ำก็ได้นะ มีสระว่ายน้ำด้วยหรอ ว่ายกัน3 คนไง We go เรา deep. แอม Okay. แล้วก็แซน เดี๋ยวมึงมานี่ดิไปทำพี่อะไรของมึงวะมึงจะชวนน้องเขาไปเที่ยวสาวเหรอ Is he? กูไม่เอากับมึงด้วยนะเว้ย เอ้า I didn't say a ปาร์ตี้ threesome. ต่อไม่ใช่เหรอ She doesn't have to be a swamp. I said she could swim. Right. ต้องให้กูจ่ายเงินให้ปะรอบนี้กูให้20,000เอาไหม Whoa. ไม่ต้องเว้ย รอบที่แล้วมึงเมาแล้วหลับไป กูออกมามึงยังไม่รู้เรื่องเลย คราวนี้กูสัญญาว่ากูจะไม่หลับ มึงคุยสนุกอะนะ Aww, นะแซน sweet boy. นะ Sweet นะ drunk มึง boy. แม่งตื้อชิบหายเลยว่ะ Girl, แอมพอดีเพื่อนเราเมาอ่ะ เราต้องไปดูแลเพื่อนอ่ะ วันนี้ขอโทษทีนะ I've just been offered 20,000 baht. Do you have a counter? No. I mean, you could have invited her. That is true. แทนที่กูจะได้กลับบ้านกับสาว กูต้องมาขับรถให้คนเมาอย่างมึงอีกเนี่ยนะ กูไม่ได้เมาซะหน่อย กูแค่ขี้เกียจขับรถอะก็เลยให้มึงมาขับให้ไง ทีหลังถ้ามึงอยากได้คนขับอ่ะ มึงก็จ้างคนขับ ไม่ใช่มาขัดลาบกูแบบนี้ I mean, he hired you. ทำไมอะ He hired him to drink with him, not to drive him. That's another 10,000 baht. ไอ้ Cha-ching. เดมทำเฮี้ยอะไรกับกูเนี่ย เดี๋ยวก็ตายกันทั้งคู่หรอก เป็นนักร้องกลางคืนเนี่ยวันไนท์สแตนบ่อยเลยปะ ก็ปกติเปล่าวะ กูก็ไม่ได้ขี้เลย I'm a musician. กูก็มีเสน่ห์ของกู มันดีนะมึง Yeah, they throw it at me all the time. รู้ว่า Right. กูหล่ออะทำไมกูต้องถ่อมตัว I mean, a little humility never hurt nobody. Recognizing your game is humble. ไม่อะตามึงจืดๆอะเฮ้ย เดี๋ยวก็ตายหรอก อย่าดีกว่าลืมเสียดีกว่าลืมซะเราบอกตัวเองได้บอกตัวเองว่าอย่าดีกว่า I'm a GMMTV Stein singer, sir. Right. That is the last person I want to sing around as a singer. Be like, nah. I'm not going to karaoke with Mariah Carey. Oh, hell no. Oh, it's a little lonely in the bed, huh? Cute PJs, though.
gonna wake up with a crick in his neck. That tall boy in that small sofa, you should be ashamed of yourself. I mean, he could let his legs hang off the edge and slide down a little bit. What pills we taking? What's going on? Hold on. What is this? What storyline we going into? Right? เฮ้ยท็อปเป็นอะไรอ่ะไม่สบายเหรออ๋อเปล่าอ่ะ Top has a secret. เลยกินยาช่วย Oh god. เฮ้ยโทษทีอ่ะโซฟาเรามันนอนไม่สบายใช่ปะ It's ไม่ fine. เกี่ยวหรอกมันเป็นปัญหาเรื่องของเรามานานแล้ว Here we go. The perfect ไงอ่ะ guy isn't so perfect. เราเป็นโรคนอนไม่หลับอ่ะ Oh, that's it. นอนคนเดียวไม่ค่อยได้ Yeah, but there's a reason. There's a deeper ท็อปเป็น reason. นอนคนเดียวไม่ได้ มาไม้ไหนอีกอะ Probably some abandonment issues. ตอนเรายังเด็กอะ Here we go. พ่อแม่เคยทิ้งให้เราอยู่บ้านคนเดียวแล้วไปงานเลี้ยง A fire? House. คืนนั้นมีไฟไหม้แล้วเราก็ตื่นขึ้นมามีควันเต็มห้อง At least you woke up. หลังจากนั้นเราก็เลยนอนคนเดียวไม่ได้ จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนที่เราหลับ And that's why he sleeps around. Okay. I'm low-key hoping he made that up. I'm sitting here wondering the same thing. Like, are you telling me the truth right now? Girl, that is a convenient excuse. เราขอโทษนะแล้วพี่ท็อปไปหาหมอมายังอะ So I got the pills. Right. He does have. They're a prop. เฮ้ยเราโอเค เดี๋ยวเราก็นอนได้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกงั้นถ้าเรานอนด้วยอ่ะท็อปจะหลับใช่ปะเราหลับง่ายขึ้นอ่ะ I guess he's gonna have to live here now. I mean, we have a whole ass bed. Hey, I'm not. I'm not. Okay. I'm not coming down to where you are. I will lift you up to where I am. Okay, I would even sleep on the floor next to this couch rather than try to share this couch. ห้ามทำอะไรมากกว่านั้น Girl, there ain't no room to do anything else. แค่ได้ก่อนมิวเราก็หลับแล้ว God, you wear glasses. I would be afraid You should bring- as a little spoon that I was going to fall off. Mm-hmm. Does he really though? We don't know that yet. And we crossing these checkpoints off a little too quickly. Can we have a little less murdery vibe in this? No. No, not at all. This is your hobby. It's meant to be enjoyable. Like, But it's also a metaphor about him slowly developing and understanding and seeing a clear picture. Okay. Rolling snap. แล้วนี่เพื่อนมึงไปไหนหมดเนี่ยไอ้แก๊งที่ชอบไปร้านพี่โยกับมึงอะไอ้คนใส่แว่นนี่ชื่ออะไรนะ
อ้มิวเหรอมันมีแฟนแล้วอะก็คงไปอยู่กับแฟนมันแหละมั้ง กูเข้าใจมึงละไอเด็กไฮโซบ้านมีปัญหาขาดความอบอุ่นเพื่อนมันก็ทิ้งไปมีแฟนมึงก็เลยต้องไปหาเพื่อนใหม่ชีวิตมึงแม่งดราม่าน่าสงสารวะ You don't gotta call me out so aggressively right now. I am That, damn, $20,000 baht to drink, not to come, ไม่ต้องจ้างหรอก not to come for me. Okay. Also, first, keep getting paid. What are you doing? ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูอะมึงต้องดูแลกูทุกอย่างนะ I don't know about that. เพื่อนหรือพ่อวะฮะ I chose not to have kids, so. ผู้หญิงที่ร้านเมื่อกี้น่ารักดีนะสเปคเป็นแบบนั้นเหรอ กูไม่มีสเปคอยู่แล้วอะหน้าตาคนเรามันก็มีหลายแบบอะมึง That is true. กูสนแค่ว่าถ้ากูคุยกันถูกใจกูก็ไป Okay, I get that. No, I get that. แล้วมีผู้ชายมาจีบบ้างไหม Yes, look at me. I'm fine. I'm a musician. ก็มีทุกเพศแหละกูโอเพ่นอยู่แล้วกูโฟกัสที่ตัวบุคคลมากกว่าหรือถ้ามีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันอะ Okay, come on. กูก็พร้อมเปิดใจรับ Come through, pansexual king. They love representation. I really need to get this soundtrack. Smoking is bad. You shouldn't do it. But when I smoked, I used to like doing มึงจะ that. จ้างกูไปทำอะไรอีกอะคราวก่อนก็จ้างกูมาเป็นเด็กนั่งดิ้งรอบนี้มึงไม่จ้างกูไปเป็นไซร่าเลยเหรอ I mean, what's your price? ได้นะ Right? ให้กูจ้างปะ Oh, bitch. ไอ้ซัด มึงเก็บไว้จ้างคนที่เขาอยากได้ตังค์ดีกว่า ส่วนกูอะถ้ากูถูกใจกูทำให้ฟรีไม่คิดตังค์ But what if I gave you money anyway? Is it a charitable donation? แล้วอย่างกูเนี่ยไม่ถูกใจบ้างเหรอ ถ้ามึงบอกว่าได้หมดอะแล้วแบบกูนี่ได้ปะ I mean, Love is an open door. That's what the is that what we're calling it these days? oh, okay, we're going in. Not y'all making out with a smoke. No, get this out of my mouth. No. But they're both smoking. So I know. So but if it was one was smoking and one wasn't, then it'd be something different. ถ้ามึงทำแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่เพื่อนกันแล้วนะ What's it gonna be? แต่เพื่อนบางประเภทอะก็เริ่มจากเซ็กส์ได้นะ Some good ones. I got ได้ดิ You? You know what? แล้วมึงจะติดใจกู แต่ยังไงมึงกับกูก็เป็นแค่เพื่อนกันนะ You can try that. Ah, that's why it's called. Oh, Only he's Friends. putting out the cigarette. It's go time. Lord, everybody getting it in. Yep. Leonard Skinner. Oh, he has a tattoo too. You better kiss his hip ก็ไม่ bone. เป็นไรอยู่แล้วป่ะพี่ เพื่อนที่ไหนมันก็เอากันได้ทั้งนั้นน่ะ Truth. หัวใจกับไอ้ตรงเนี้ยมันคนละหน้าที่กัน
มันก็เป็นไปได้แหละพี่ แต่ก็ต้องระวังอ่ะ True. อย่าให้เรารู้สึกไปมากกว่านั้น ของแบบเนี้ยมันก็เหมือนเล่นกับไฟอ่ะแหละ True. Oh, girl, you are burnt already. Sean, you better mount him, girl. Of course, that's why you want to end rude. มึงกูว่ากูจะจัดปูปาร์ตี้ว่ะ มึงไปช่วยกูติดตั้งหน่อยดิ มึงอยากจะเรียกความสัมพันธ์ของเราว่าอะไรก็แล้วแต่มึงแล้วกัน กูไม่เคยมีอะไรเกินครั้งเดียวกับคนที่ไม่ใช่แฟนเลยวะ มึงก็เว้นให้กูเป็นพิเศษไม่ได้หรอ ใครเป็นคนเอาวงนี้มา กูเองอ่ะมีปัญหาเหรอ พวกมึงน่าจะพอดูออกนะว่าไอ้มิวกับไอ้เลเนี่ย ไม่ใช่แค่เพื่อนกันปะกลับ Who was that in the car? Oh my gosh. Who was that in the car? I'm so lost. Hold on. It's supposed to be doing. It's supposed to just give you a bunch of flashes and. Who is that? Who is there? I don't need to know yet. La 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 Right. This is just a preview. We just get you back next week. Oh, okay. We got Cao Tung in the ending. Okay. You wanna watch this whole thing? Yes, cause it's Cao Tung. Okay. Oh, okay. Episode 2 of Only Friends. I don't know how to summarize it. Okay. I feel like they're getting the base, the pairings, building a base for the pairings, and setting up the drama, the dynamic, and all the interconnected feelings. Everyone's starting to get a little bit of a backstory, except the lesbians. But There's a lot going on. I feel like my baby Mew is out here checking off his mental checklist a little too aggressively, he's a little too eager to just like, oh, he passed the test. Oh, he passed the test. I'm like, baby, calm down, chill out a little bit. Like, yes, he got a nice pack for your friend's sprained ankle because he's not a complete asshole. Doesn't mean he gets along with your friends. I can point out at least 2 of your friends who don't like this bitch. So like, let's read the room and calm down a little bit. He gets along with Boston just fine. I don't know. I feel like him getting assaulted in the shower by Boston and then keep having to push Boston off. I don't know if that's the kind of getting along that Mew is having in mind. And as we can see from something that may happen in the next week's episode, he's getting along with somebody. He's, what was the second one? He's honest, or he respects me. And I'm like, okay, sure. Again, I feel like we checked that off just a little too quickly, even though he's doing a great job of holding Top at bay and like, yep, I'm going to tease you with it and I'm going to take it away. I'm going to tease you with it. I'm going to take it away. I'm not going to let you get up the whole kitty cap. I'll let you look at it. Ain't it don't look delicious? He's doing a great job of that. I feel like he's so, I don't know, before Top came around, I didn't see him as necessarily being desperate to be in a relationship. And I don't know that he's necessarily desperate to be in a relationship right now, but I feel like he is just so eager for this to work. Like he really wants this to work, that he's just flying through any potential red flags that might be there. He's just like, oh, yep, nope, it's gonna work. He's gonna work. He's patient. He's gonna work. I'm like, you're gonna get your feelings hurt, and I don't want you to. He's patient after a week. Oh. It's like, that must mean he's in love. Okay, I'll. But I do like kind of sort of what he said in the laser tag room, where it's like, I was embarrassed when you asked me and I only said yes because I was helping you save face. Because that's what was thinking. Because I've reacted to so many series where I've had this conversation where it's like people make these big public proposals like, oh, will you marry me? And I'm like,
This feels awkward for me. And there's nothing more awkward for me than, someone putting themselves out there and the person being like, no, in public. I would very much be like, yes, in public. And then as soon as we got home, like, hey, baby, actually, no, this is not the case. I'm just not trying to embarrass you in front of your family and everybody like this. So I relate to him in a sense that way. But I worry about you. Yeah, I along with you, I get it where you want someone to be the one, and you try and you almost shoehorn them into, you have this outline of what a person should be, and you're just like stuffing them in there. It's like, yeah. And then that you just miss everything that says that they're not the one. Especially with Top, I think they are giving him the backstory. I think the fire did happen to him. And I think that, of course, they're going to go through this like 90s teen movie type thing where you have this perfect jock or whatever. But yeah, they have this tragic backstory that humanizes them and all this other kind of stuff. Even with them trying to humanize them, that you're still going to get hurt. Even if this other person has a tragic backstory, they need to deal with their trauma, because if they don't deal with their trauma, you're still going to get hurt. I don't think that Mew is actually seeing him for what's going on, for who he is now. I think he may be seeing him who he wants him to be, but that's never a good start to a relationship. I can change him. My love can fix him. I can fix him, or this is what I want him to be, because, oh my God, he took me to the movies. He cares about me. But then also, I really don't know why they didn't go to the bed. I really don't know that maybe because he was like, oh, I'm gonna do something for you. This shows that Mew's not thinking. Because he should have went to the bed. You have a bed. Six steps this way. Right. And speaking of Top, then there's Boston in that relationship. And I think that right now Top is actually focused on Mew. Unlike Boston, who is kind of focused on Top, but then also he has like the memory of a goldfish, and it's just like, oh, over here, because he also likes Nick, but then, he wants Boston, and then he's just like, ooh. He's like Dory. And it's like just whatever's in front of just keep swimming. Yeah. Whatever's in front of him, that's what he wants. But also, I just think that this whole thing about like, oh, okay, well, we can be fuck buddies or friends with benefits, and him just not being aware of other people, that's a red flag. He is a creature of impulse and all this other kind of stuff. And I don't think he's thinking too far ahead with that. But it's also very interesting that we are getting a backstory for Boston, and that in what he's doing now is not something that he wants to do. Even though he has photography there and he opened up a little bit more about himself, there is that deeper level that's there that we also got for Top too. So I think everything that we saw in the first episode, there's still waters run deep. Well, actually, these are splashing waters, but they run deep. These puddles have something in them. Yeah, they're running volcano deep underneath. It's just right. So it'll be very interesting. It'll also be very interesting to see what Nick's depth is, and also with Mew. Yeah, this episode was getting a little backstory, a little bit of sympathetic angle for some of the characters who were not 100% pleasant in the first episode. So we're really humanizing everyone. Except Boston. I feel like he's definitely getting villainized. Just from all the thematic eeriness in his darkroom. Mm-hmm. He's gonna try and pry Mew and Top apart so he can have Top. And I'm so interested in why he thinks he and Top are the same kind of person.
maybe there's a loneliness in Boston that he feels like there's a kindred spirit in Top. I don't know how to decipher him at this point, but the way he so casually not dismisses but puts Nick into this like non-romantic corner and then tries to push him into friends with benefits instead of just a hookup, because he's like, oh come on, we can be more than that. Still trying to figure out like what he wants from everybody. I don't think that where Boston is right now, he has the capacity to have a relationship. He does. Sometimes people think about, because when you're in a relationship, if you're in a relationship, even if it's a polyamory relationship or a monogamous relationship, you do have to think about what you want, but then also what the other person wants. But then also you have to be truthful about what you want and share with the other person and communicate. And Boston is horrible at it. I mean, most people in BLs are, but like Boston is just horrible at it, because I don't know that he really even knows what he wants, because it goes back to he's doing things in his personal life beyond sex for other people, for his dad, because he said, okay, well, this is a good thing. This is what I should have in the back. Although I do appreciate Boston just being very blunt and upfront when Nick was like, hey, what are we? Blah, blah. It's like, well, we can be fuck buddies. We can be friends with benefits. And that's that. Because like you said, I don't know that he has the capacity for more at the moment. I don't know that he's in a place, an emotionally stable place. Like he's just not in a place for anything more than that. And while it hurts me to see my sweet baby Nick get his feelings all hurt, I'm interested to see where they take that storyline, because obviously Nick does not want that. Nick does not want that. And he just kind of agreed to like, oh yeah, fine, we'll be fuck buddies. Yeah, I can do that. And I'm like, baby, you're not built for that life. Not everyone's built for that life, and there's nothing wrong with that. But be honest with yourself, be honest with who you're with. So I appreciate Boston, at least in that regard, where he's like, hey, this is me right now. This is what I can handle. Can you handle this? Because if you can't handle this, then I'll stop right now. Mm-hmm. But Nick, naively, my love can change him. Maybe I can just do this. I'll go along with it because I like him and blah, blah, blah. And it's like, you're going to get your feelings hurt too, baby. So I'm interested to see where that goes. I'm interested to learn more about Nick and his deliciousness. See, I agree. Like, everyone ain't made for the streets. That's why there's sidewalks. So, you know, I'm gonna tell you like that right now. So you better just like step aside. Even already it's set up for the viewer that Nick and Boston are living very similar lives. Like these are like I guess the viewer can see y'all should be with each other. Like in y'all personal lives, y'all are both doing this. Y'all should be with each other. Not a good enough reason. There needs to be more. Do you have similar lives and going through the similar pains and things like that? There can be more than like. There should be more reasons than that. I mean, they're showing us, yes, the intimacy, the similarities each pairing has with each other to give us a reason to root for them to get together. Because they're like, oh, you like music? I do too. Okay, great. That's a reason for you to pair up. But I can't help but feel like it's a bit pigeonholed. It's like we're getting fed reasons. It doesn't feel 100% like organic in the way which I'm confused why Ray is keeping on pursuing Sand when he has this crush on Mew, and the crush on Mew isn't being explored at all. It's just glances. We don't know why he likes Mew, and he's not doing anything about it. He's just drinking and being passive aggressive to Top, and I want there to be a bit more interconnectedness and a bit more like idea of this friendship dynamic, because ultimately when Boston screws things over, I want to be like invested. But right now he's gonna if he breaks them up, I'll be like, okay, cool. Like the friendship that they had I didn't feel strongly about is destroyed. Like I think these second episode, these snippets are of like, oh, there's this stuff about me. Does Mew know this stuff about you? Like your mom passing and the music stuff, like
why are you guys friends? Like, I want there to be a bit more of a competition, because it feels very, an intrigue, because it feels very like, yep, these are the endgame couples, and if this is like a love hexagon or whatever, I need a bit more convincing of the scrambledness, you know? This is like 3 boiled eggs. I want a scrambled breakfast. Alright, so you've already passed the ability to scramble, because by the time they're hard-boiled eggs... No, but we're heading towards the 3 boiled eggs. They're already too cooked. They're already overcooked. You're supposed to scramble eggs when they're raw. You're supposed to crack them, and then... I know you don't know how to cook, but I'm just I understand what you're saying, babe. No, it's just that metaphor doesn't work. There's just no tension. I know what you mean, There's just not a lot of tension right now. Like, and I feel like Mew is just really pushing his luck. I'm confused as to why Top is staying around. Like, you don't need to put this much effort if all you want is as somebody, like, and I get why Mew is doing what he's doing, but there has to be a point where, I don't know, when do you trust someone? You never know. It's just so hard to know when that begins. Like a month, a week, 2 months? I can see why Top is still going for it, because it's only been a week, and like I said, he wants the conquest. He's enjoying the conquest, and I think somewhere in part of it, he's going to fall in love with him. But does that work in real life? Like, give me a... Yes. Does it? Yeah, people do that in real life. They do. Doesn't work for me. All of the characters on screen at one point, yes, they're people. They're actual people. They've done this stuff before. This is why I'm like, And as far as, finding somebody else who likes the same music as you, that is a game changer. Especially when you like older stuff, or you like something from the 70s or like 80s or like old Whitney Houston or somebody like that, and you're just like, wow, this is you feel seen. So like when someone shares your same interests and you really feel like you're like it's something really esoteric. I met someone who also liked comic books and the same comic books that I liked, and I was like, wow, let's start from there. So sharing interests is a great start. Give you something to talk about. I really would like for them to delve into addiction. Sans love will make me feel, if somebody loved me and now I'm no longer having a drinking problem. I would really like it if his drinking problem was connected to some trauma and him dealing with the trauma and then also having a relationship and then being able to have a relationship. But often I see in stories, it's like, okay, well, he has a drinking problem or an addict or something like that, and he's loved, and then it's all better. That's not how that works in real life. Right. Unfortunately. But also him dealing with whatever it is that makes him drink. His dead mom. Makes him more of I think it's something more than that. I think it would make him a very interesting character, but then also give a chance to tell an interesting story. I think it would make an interesting twist, and I don't think that they're going to go that route, but because we don't know what happened to mom. All we know is we found her dead on the floor, the maid screaming at her, blah, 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 blah. It didn't look like there was any blood or any sort of trauma or anything like that. I think it'd be interesting if addiction ran in his family, ran in his bloodline, whether or not he was aware of it, and mama lost the battle, and now he's fighting this battle as well. We don't know what happened to daddy yet. Daddy may or may not. I'm assuming daddy's still alive. Someone got to be paying for this damn house. Maybe Top killed his mom, and then Top steals his crush, and then that's double. What, we escaped from the fire? He escaped from the fire. And he's like, you killed my mom, you stole my love, and prepare to die. I don't know. We'll have to wait and see. We'll have to wait and see.
Next episode looks juicy though, so I'm keen for it. Keen for more mess. We want our eggs scrambled. Under this boiled egg. No. You have to scramble before you boil them. I just. Thanks everybody. Hope for more lesbians. Oh, wait, yes, we need more of. We need to know what their deal is. Yeah, I didn't. I was kind of upset maybe because she was only there to get hurt to further Top in that, and not really having any agency in because she's one of the friends. I think she should have some agency. But then also it's like, if she has agency, she's going to have a messy relationship. And we're just like, oh, but I don't know if I want to spare her that. But I also didn't like her being used as a prop just to further someone else's story. And then she's gone. I didn't see her for the rest of the episode. Nope. So, yeah. Hopefully she'll have a bigger role to play because she does kind of feel shoehorned. She's just there. Yeah. Sometimes. Right. Maybe she killed Cao Tong's mom. You know. and then set the fire. Plot twist. Thanks everybody for watching our OnlyFriends reaction for episode 2. Hope to get you in for episode 3. But yeah, I'm keen to hear your thoughts, your comments, and I don't know how to finish this off, but on my face. What? See you later. Bye.